Lëtzebuerg, eent vun den klengste Länner vun der Welt. Am Lännereck tëschent Däitschland, der Belscht a Frankräich huet et virun allem duerch säi Finanzsecteur weltwäiten Afloss a Bedeitung kritt. Déi duerchschnëttlech Fläch vun engem landwirtschaftleche Betrib a Lëtzebuerg läit mat 68 Hektar knapp 20 Hektar iwwer där vun engem däitsche Betrib. Déi landwirtschaftlech Notzfläch vum ganze Land entsprécht awer manner wéi engem Prozent vun där an Däitschland. Virun allem gëtt Fruucht a Fudderplanzen ugebaut. Ee Joer laang hu mir de gréisste Loununternehmer zu Lëtzebuerg bei der Aarbecht fir Clienten an der Heemechtsregioun an och an der Belscht, Däitschland a Frankräich begleet. De Sëtz vun der Firma Reiff ass um Rand vun Ëlwen, enger Uertschaft ganz am Norde vun Lëtzebuerg. Am Film gesitt Dir wat et heescht als Loununternehmer täteg ze sinn. Dir gesitt nei a seele Landmaschinnen um Feld an dir léiert d'Famill Reiff an hir Mataarbechter kennen. Freet iech op ee Joer mat spannender Landtechnik an der Firma Reiff.